manipod di diploma ni Mr. Eduardo Padawan ti San Macario Norte, Pangasinan. Daytoy agani uket na pauluan patsenak oma. Napalaos unay, tiin ka panagsensen na ay. Ngamin, di na kon patpatyen, apay. Tamamati ka, kadagiti mang rak-rak-rak. Nagbaitan ta, na irut, maayan-ayan. Tauray payen dagiti ikurkurit ko, kinapudno agtataod na guneg ti puso. Ipagarup mo kinatiri panagbalbal laibo, tatyenak kuma, usom kuma maayayo. Namnamaem payen gayam maadaywan ka, maibtura mon aya nga awana kon dita den na. Ayat nga ilablaban ta kunam nagrek ka, pabasulen nak ngem apay nga rud nga agsamit ka. Patyenak, iti kaanuman, di ka alipaten, na ikarikon, asikalaen, tiinak ayaten, napalabas, agdama, ken amin apanawen, ayaten kantolata, ureadda akong sadyay tanem. Daytati pakabuklan ti daniw ni Mr. Eduardo Padawan, nga daytan sadyay Canada. Babenti pagayam yo, next son nagkawili ti Pamplona, Cagayan.